Dah, iyo. Calon minantu kan lah dapek dek awak, iyo. Anak awak surang padusi konyo. Si buyuang sinan, si upiak sinan, ka inyo surang sadang tatumpah. Ambo kan acok manghadiri majelis taklim ka Tamtaman, ka Silungkang, ka Gumarang. Kecek buya-buya, ayah nan indak salat, ndak buliah jadi wali nikah. Lai sampai ati Uda rasonyo anak awak ciek konyo, ndak bisa Uda jadi wali nikah dek ndak salat. Dah, salat lah Uda lo yo. Lah sudahnyo nikah beko kok baranti, baranti lo lah baliak je. Kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silungkang kotonyo tigo, baranak ciek lai jo Tamtaman, supayo kito basamo masuak sarugo, taruihlah taat kapado Tuhan. Amin. Amin nan alah aniang tu. Ha. Indak ingin masuak sarugo? Ha. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa, alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Wa qala aidan, wa minhum man yastami'u ilaika, wa ja'alna ala qulubihim akinnah ay yafqahuhu. Sadaqallahul azim. Nan kito muliakan, Inyiak Wali Nagari, Inyiak Wali Jorong, tigo Koto Silungkang nan datang malam kini, Inyiak Ketua Bamus, seluruh tokoh masyarakat, alim ulama, cadiak pandai, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Baurek baaka tunggang, badahan bajuntuang rampak, barantiang badaun rimbun, babungo babuah labek. Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, di gampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Kito doakan Inyiak Wali Nagari, Inyiak Wali Jorong, ketua musajik, tokoh-tokoh masyarakat, alim ulama, cadiak pandai, sehat wal afiat sadonyo. Amin. Ambo tadi manyangko dek ari ujan, ndak ka bara urang datang. Kiro dek raminyo datang sampai ka pintu lalu sadonyo. Dari bukik urang lah tajun, dari lurah jalan mandaki. Jauah tibo dakek lah datang. Parantau dari Bukittinggi juga pulang ka kampuang. Kenapa? Ka langik tabanglah bangau, raoknyo ka tanah juo, rasuak ndak lupo jo jariau, tunggak takana jo sandinyo. Barana ka lamaknyo marantau di Bukittinggi, nan kampuang takana juo. Mudah-mudahan langkah-langkah kito kamari, salangkah diagiah, salangkah diagiah, salangkah diagiah, bapahalo kasadonyo. Amin. Ya. Ari nan ujan, ujan santan, bapayuang karak sipuluik, mandaki bukik Kue Balu, manurun bancah raga-raga. Talayang pandang bakeh ajik, tasanda tangan ka kalamai, malatuih badia pisang gadang. Taserak piluru ondeh-ondeh, mangabuik asok sagun-sagun. Tagak bendera kue sapik, mandaruik oto lamang panggang. Bacakak katan jo apam, tabungkuak lari tabuang kopi. Duduak manangih sarikayo, bangkalai ambo nan ka manyudahan. Ya kan? Tadi nampak di ambo lamang, tapi durian ndak ado. Nyo mangko rancak makan lamang ko, kok indak jo durian, jo randang. Atau jo cancang, ndak namuah jo ikan salai tadi dimakan tu. Cuma ndak ado nan mambawo cancang. Nan datang kudian ko lai mambawo cancang. Bakoyah sakamari. Saindak-indaknyo ondeh-ondeh dibawo juo. Lamo takananyo di, oh, lai, lai. Lai, lai, lai. Kalau ondeh-ondeh dibawo ibu-ibu, lamo takana di jamaah, sabab karambianyo tasalek di gigi sampai pulang. Ibu-ibu nan mambawa makanan malam kini, nan manjamu ustad makan tadi, mudah-mudahan dimasuakkan dek Allah ka sarugo. Amin. Ibu-ibu bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang nan tinggi. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan. Panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Mudah-mudahan ibu-ibu sehat wal afiat. Amin ya rabbal alamin. Ibu yang bapak yang terhormat, kemudian anak-anak ambo, remaja putra, remaja putri, di ari nan sakiring bulan Rajab, ya, nampaknyo judulnyo memperingati Isra Mi'raj atau membaco sajarah Nabi pai ka langik. Bapak-bapak, mungkin ado bapak-bapak mandanga dari urang salaf, bahaso ulang-ulang tahun tu ndak ado. Ya kan? Apokoh itu urang salaf tu salah? Setelah ambo sato lo mancaliak, memang ndak ado ulang tahun ko doh, Pak. Tapi mambaco sejarah tu paralu. Jadi, kito ndak maulang tahunan Isra Mi'raj Nabi doh. Mambaco sejarah Nabi mengenai Isra Mi'raj. Untuak a? Jan lai sejarah Nabi, Pak. Sejarah awak dijajah se dek Bulando, ndak tahu awak. Mako, ndak tahu kito baa parasaian urang dahulu malawan Bulando. Ndak kito baco sejarah Japang manjajah Indonesia, ndak tahu awak baa parjuangan urang gaek malawan Japang. 350 tahun dengan pekikan Allahu Akbar, ulama dan santrinya, serta tentara-tentara yang mengusir Belanda di nagari awak ko berhasil. Nan tingga duriannyo se lai, durian Bulando. Ah, tu digantian dek Japang. A baa lo Japang ko? Kok dibilang dikaji-kaji, dikaji maso nan talampau samaso tahun 40, iyo di 42. Sekutu parang jo Japang, Japang masuak Bulando kalah. Kalah Bulando kulik putiah, Japang babuek sakandaknyo. Alim ulama nyo bunuahi, cadiak jo pandai nyo ilangkan, kayu di rimbo batilanjang, kulik diambiak ka pakaian, tarok namonyo maso itu. Ado pitih kain, ndak ado urang manjua. Urang maningga, kecek urang gaek-gaek maso Japang tu, bakapani jo lapiak pandan. Makan nasi taleh jo nasi jaguang. Itu maso Japang. Alhamdulillah, kita berjuang terus sehingga ada namanya Tentara Pembela Tanah Air. Ada namanya yang meniru istilah Japang, Tentara Heiho. Ada namanya Tentara Gyogun. Nah, itu gunonyo sejarah. Akhirnyo Japang tu lari jo dari nagari awak. Bukiktinggi lubangnyo se nan tingga. Di Silungkang ko banyak sendalnyo nampak. Ambo ka pai bauduak tadi, ambo pakai sendal Japang. Baserak-serak sandalnyo siko. Ya kan? Apalagi kalau kita membaca sejarah Nabi. Jadi, kalau mambaco sejarah Nabi, ado lo urang mambid'ahkan, ah, tu inyo nan salah, ndak awak. Tapi, kalau maulang tahunkan lahia Nabi, maulang tahunkan Isra Mi'raj, itu awak nan salah. Ndak ado disuruah Nabi tu. Kalau mambaco sejarah, keharusan bagi kita. Bab itu, sejarah tu jajak nan tingga ka ditikam, batang tasanda ka dititih, suri tagunjai ka diuleh, ragi takambang ka ditiru. Sebab Nabi itu kedatangannya pertama, rahmatan lil alamin. Untuk seluruh alam, sayyidul alam. Untuk seluruh nabi, sayyidul mursalin. Ada sayyidul anbiya. Kemudian mengenai akhlak beliau, tu dipuji dek Allah. "Wa innaka la ala khuluqin azim." Sesungguhnya engkau, Muhammad, mempunyai budi pekerti yang agung. Jadi, paralu kito palajari sejarah Nabi. Kalau kita mengetahui sejarah Nabi ini, kita pasti berusaha menirunya. Karena meniru apa yang dilakukan oleh Nabi itu, baik urang manggaleh, nyo tiru Nabi manggaleh, indak ka bangkrut. Baik urang karajo, nyo tiru urang karajo, indak ka gagal. Baik barumah tanggo, nyo tiru Nabi, ndak ka gagalnyo barumah tanggo. Pasti rumah tanggonyo nanti pisahnyo pisah tambilang. Kalau kita mempedomani dalam segala lini, apapun profesi kita, kita akan aman. Kalau amuah maniru Nabi. Kenapa? Nabi itu apa saja, ndak ada yang cacat. Barumah tanggo ba Nabi itu, Pak. Kadang-kadang urang awak, Pak, kan gengsi lo manolong urang rumah, di rumah. Nabi itu kalau nampak istrinyo mangukua karambia ka manggulai, inyo manyaik bawang. Inyo manyaik lado. Ah, pangkek Nabi tu ma nan tinggi jo Datuak? Nabi tu pesuruh Allah, Sayyidul Alam. Ah, banyak Datuak kini panjua tanah, Pak. Tapi ndak di Palembayan, di tampek lain. Ya kan? Untuak mambali rokok, jua tanah. Untuak bampok, jua tanah. Untuak maadu ayam, jua tanah. Abih ko lah abih sadonyo, ladang karambia lah abih, ladang pinang lah abih, ladang gatah lah abih. Abih itu sajolah. Awak lah gaek, angok sasak, nyo usia dek bini. Lari ka rumah kamanakan, ndak lo nyo tarimo. Karano awak gilo manjua se. Itu ndak niniak mamak namonyo tu doh. Inyiak ngangak. Ah, Nabi itu Sayyidul Alam, pesuruh Allah, tetapi beliau, bapak-bapak, tidak gengsi menolong istrinya. Ibu-ibu kan lai ditolong dek suami? Ah, lai. Sia nan mangecek ndak ado? Ko indak lah lamo ibu mati ko mah. Iya kan? Saindak-indaknyo nyo tolong jo balanjo. Ambo ka pai ka Bukittinggi dak? Ako pitih balanjo, Diak. Baolah, bara ka Sadang. Sia nan mangecek ndak ado tadi, tu lah badoso. Ya kan? Minta ampunlah ka Allah baliak. Ya kan? Minta ampun. Ya kan? Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu contoh. Kemudian di bawah ditulis, ya kan? Kita sucikan hati dengan memperdalam sejarah Nabi ko, supayo hati awak suci. Kenapa hati ini yang menjadi pokok? Inna fil jasadi mudghah. Tu hadis Rasulullah, Pak. Di dalam tubuh manusia itu ada darah beku. Iza salaha, salahal jasadu kulluhu. Kalau baik darah yang segumpal itu, akan baik seluruh karajo tubuh. Ya kan? Utak bapikia normal, mato mancaliak nan halal, talingo mandanga nan bana, muluik bakato nan tak mampagunjiangkan urang, kaki malangkah ka tampek nan diredai Allah, tangan maawai a nan dihalalkan Allah. Tiangnyo di ma? Di hati. Jadi kalau hatimu bersih, semua anggotamu akan mengerjakan yang bersih. Ya kan? Wa iza fasada, kalau rusak dia, akan rusak seluruh pekerjaan tubuh. Kalau ati ko nan rusak di dalam, Pak, bapikia negatif sajo tu. Ado urang, Pak, naiak ka rumah urang tu, rumah urang tu rancak, katonyo. Di ma dapek pitih dek kalera ko sarancak ko na rumah. Ado nan tahu nyo baladang pinang nyo, rumah rancak lo, cek. Iya kan? A gunonyo awak sarupo itu? Itu a nan rusak tu hati. Kok di ma di urang dapek pitih, kok halal, kok haram, lai ka sato awak badoso? Indak. Jadi, kalau nampak rumah urang rancak, baco, "Masya Allah, tabarakallah." Doanyo ka Allah, "Ya Allah, sehatkanlah tuan rumah ini. Engkau beri dia nikmat seperti ini, jadikanlah dia taat beribadah, ya Allah." Itu kalau urang barasiah hati. Jangankan dalam agama, Bapak Ibu, awak urang Minang ko se, Pak, bapadoman ka hati. Iya kan? Ndeh, udah lah gapuak nah kini mah. A nan kecek urang sabalah, atinyo sanang. Ndeh, tetangga di sabalah awak tu lah tingga kulik pambaluik tulang se lai. Lakinyo babini ciek lai, iyo nyo makan ati, cek. Iya kan? Jadi ati. Ado urang manikah minggu lalu, nan laki-laki 70, nan padusi umua 19, ba mangko amuahnyo jo urang gaek tu, tu, atinyo kanai. Jadi, kalau ati lah kanai, perbedaan usia ndak jadi masalah. Iya kan? Nah. Syekh Puji, iya kan? Urang kayo, iya kan? Itu bara bininyo 36. Mudo-mudo sajo tu. Sahinggo namo bininyo tu lupo agaknyo. Iyo talampau banyak nah. Sia namo istri nan iko ko, Pak? Tanyo tu laki nyo ndak takana dek den. Jadi apak maimbaunyo baa? Ambo maimbau oi sajo. Oi, cek, makan lai, cek. Ndak takana namonyo. Iya kan? Jadi semuanya bergantung kepada hati. Makanya di dalam saya berdoa tadi, kalau bapak-bapak menyimakkan doa itu dengan khusyuk, lantas diaminkan. Apa doa yang kita baca tadi? Allahummaftah qulubana kamaftah qalbin nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, bukakanlah pintu hati kami menerima yang benar, seperti Engkau telah membukakan pintu hati Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si anu tu urang rajin gotong royong mambarasiahan pakarangan, saroknyo sampak jo ka batang aia, iyo nyo busuak ati. Lah lapeh dari panjaro 10 tahun, ndak barubah parangainyo doh. Inyo kareh ati. Lah umua 80 nyo indak juo amuah sambayang, atinyo lah mati je. Di kalau lah gaek urang ndak jo sambayang, Pak, a nan lah mati? Hatinyo, nyo iduik jo baru. Pi atinyo lah mati. Ndak ado ingin tunduak ka Allah. Itu sebabnya hati jangan dibiarkan bergelimang dosa agar dia tidak tertutup. Bu, ibu pernah ndak mandanga kisah istri Nabi Nuh? Nabi Nuh tu nabi, rasul kan? Tapi istrinyo ndak bangga balaki rasul tu. 1000 tahun baliau badakwah, Pak. Nan istrinyo ko ndak amuah masuak Islam. Iya kan? Sarupo awak kini ko, datang Nabi Nuh badakwah kamari. Lah ampia patuah urang tu lai, tu nyo pulang. Ah, tibo bininyo kamari. Kamari si Nuh tadi. Iyo. Ah, keceknyo, itu-itu keceknyo. Picayo apak jo ibu? Iyo, picayo kami. Sababnyo mamanjek basinggarik, mancancang balandasan, kaji badalia, kato bamisa, masuak na ka ati kami. Apak jo ibu kan lai tahu jo ambo, lai sia ambo. Ibu kan istrinyo, iyo. Sadang ambo nan salapiak sakatiduaran jo si Nuh tu, ndak picayo ambo jo inyo. Itu tali satunyo nan lah putuih. Jan didanga na si Nuh tu masuak ngarai apak ibu beko. Akhirnya orang itu murtad kembali. Acu itu kalau ati lah, nabi laki ndak gadang atinyo. Ibu-ibu, kok adolah nabi di zaman kini ko, kok ado, dapek suami ibu nabi, gadang ndak ati? Gadang. Ya, wali jorong se suami awak lah gadang ati. Bu, suami ibu lah mangapik mam turun naiak kini yo, pakai stempel lo ciek. Alun tahu lai, ayah si John kan lah jadi wali jorong. Ado raso bangga suami awak tapakai di masyarakat. Ah, kenapa istri Nabi Nuh begitu? Hatinya telah rusak. Jadi, satiok kito maadokan tabligh akbar ko, semakin taat awak sasudah tu. Kalau semakin ndak taat, sesuatu yang kita kerjakan samo jo urang senam jadinyo. Tapi awak sinan ka sinan deh. Ndak ado ansua langkah ka muko. Iya kan? Tahun depan kita tabligh akbar, bulan depan kita tabligh akbar, ya kan? Kita informasikan, kita undang bapak-bapak masjid musala tetangga kita datang ke masjid kita ini. Tapi bisuak pagi, awak ndak pai ka musajik salat bajamaah lai. Salat sadakek dapua kutiko pariuak tajarang, tasambia lo tu. Nyo mambuek gulai, ya kan? Ah, nyo latak lapiak sumbayang dakek tungku ko. Sumbayang tu nan. Lalu kuciang ka manangkok samba. Sami'allahu liman hamidah. Nyo sambia mangajuik kuciang kutiko mambaco sami'allahu liman hamidah. Ah, ndak amuah ka musajik salat lai. Ya kan? Sabab kadang-kadang urang rami datang tabligh akbar ko, Pak, pi ndak siko doh, di tampek lain, nyo manonton ustaz sajo. Itu ustaz tu datang ka kampuang awak kini, ya datang jo lah basamo-samo, ceh. Iya kan? Kalau indak ado awak nan cito kini doh. Kalau indak ado nan sarupo itu, apak ibu labiah-labiah hari ujan ko, sajak turun dari janjang apak jo ibu tadi, sampai kito bakumpua siko, taruih beko lah salasai kito pulang, ya kan? Tibo lo awak di janjang rumah awak, malaikat baru baranti mandoaan awak. Salamo tu nyo mandoa, Pak Ustaz, lai ndak panek malaikat tu tu. Nah. Malaikat tu ndak punyo nafsu, Pak. Ndak ado istilah panek, ndak ado istilah makan, ndak ado istilah minum, ndak ado istilah lalok, ndak ado istilah takantuak. Iya kan? Kok hadirlah malaikat kini ko, di majelis taklim awak ko. Iya kan? Nyo bitu se matonyo. Tapi dek nan hadir ko urang, sabanta ustaz mangaji baru nyo lah lalok. Karano nyo punyo nafsu takantuak. Di ma ustaz tahu, nampak di den dari ateh ko. Karano duduak agak dari Padang ustaz datang ari paujan, ya kan? Awak lalok, lai bataratik awak namo tu. Ya kan? Jan lalok je ndak? Ini. Ado nampak di den. Ya kan? Ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Nampak. Ya kan? Jadi hati yang perlu kita tata. Ya kan? Ah, kemudian ada hadis Nabi lagi. Urang kan banyak, Pak, si anu tu barasil na yo. Iyo, kabun sawitnyo 100.000 hektar. Si anu tu barasil bana yo. Inyo bataranak ayam, ribuan ikua ayamnyo batalua taruih. Iya kan? Itu banyak orang, bapak-bapak. Orang ini banyak manusia mengatakan berhasil kalau dia berhasil dalam materi. Ya kan? Itu manusia. Kenapa? Karena manusia itu, ibu-ibu dan bapak-bapak, banyak menilai orang itu dengan materi. Benarkah orang kaya itu, bapak-bapak, sanang? Sebagian lai nan taat. Nan tak taat ndak. Di Padang, Pak, ado namonyo Pasa Tanah Kongsi. Itu urang awak manggaleh, ado urang Cino. Kemudian urang Pasa Tanah Kongsi itu, satiok ari nyo manabuang, satiok ari. Untuak dicicil korban. Nyo manggaleh sayua-sayua ketek tu nyo, ndak bara gai nilai galehnyo tu doh. Pokok-pokok agak 500.000, ha, tu kan. Ha, nyo onggok-onggok sayua tu. Tapi tiok ari nyo manabuang, Pak. Sehingga korban orang pasar itu balabiah untuak dibagikan ka anggota jo urang miskin Islam sakaliliang. Ado nan diantaan ka Pagai, ka Mentawai. Dicari lo katib untuak salat ari rayo sinan. Jadi batanyolah, kalau Cino-Cino ko diagiah dagiang korban, baa? Ndak baa doh. Ahsin ilan nas. Berbuat baik itu bukan kepada orang Islam saja. Ahsin ilan nas tasta'bid qulubahum. Berbuat baiklah kamu kepada setiap manusia, suatu saat hatinya akan tunduk. Ya kan? Jadi urang Cino nan acok dapek dagiang korban ko, akhirnyo nyo masuak Islam. Dapek hidayahnyo masuak Islam. Ah, di antaro urang Cino tu lah bacurito. Nyo curitoan kawannyo nan masih kapia, inyo kapia jo dulu. Kawan ko kekayaannyo lah triliun, Pak. Tambi umua 35, lah banyak nan tak buliah dimakan. Kalau nyo makan dalidih, Pak, jo bayam, jo kacang panjang, jo kacang goreang nan ka pecal tu, ah, lansuang kaki ko bangkak, tapak kaki sirah, ndak mua dipijakan. Nan parahnyo namonyo asam urek. Batambah jo umuanyo sataun lai, satiok tulang ko lah bangkak. Kalau nyo makan sate, kuahnyo tu se saketek, ah, lansuang kolesterolnyo 500. Kalau nyo makan dagiang jo kuniang talua, lansuang tensinyo 200 per 180. Babayo, Pak. Ah, jadi disarankanlah dek dokter, inyo makan kantang sakarek babuih. Kantang babuih tu, ah, sakarek tu buliahnyo. Ah, itu iduik nan lah takantang tu namonyo. Pitih triliun, awak kayo. Mato ndak lamuah lalok. Sababan-sababan makan ubek lalok, baru mato lah lalok sabanta lo tu nyo. Sekalian makanan yang enak tidak boleh lagi. Iya kan? Sakali-sakali mancilok jo nyo, ndak taawasi di bininyo doh. Bapak-bapak yang terhormat, nyo makan sup, sup buntut sapi ko, ah. Lansuang mutah darah, Pak. Naiak darahnyo, kalua darah di iduang, kalua darah di talingo. Itulah uda ndak amuah mamantangan. Ah, gunonyo pitih banyak tu, Pak, ah, kalau cak itu. Ya kan? Akhirnya kaum muslimin yang terhormat disuruh bapuaso lai tiok ari dek dokter. Ah, minum sajo aia putiah malam. Kalau lai dapek aia jo, Pak, ndak ka mati doh, cek. Nah. Jadi, Pak, kalau maha bareh, aia se minum. Asa lai dapek aia jo awak iduik ko, karano tubuah awak ko 75% dari aia. Atau mangko ustaz mangaji ko diasiangan aia. Ya kan? Buliah minumnyo. Sudah tu dapek lo panyakik baru, ah tu, hatinyo ndak bisa dipakai lai, Bu. Hati nan di dalam nan mambuek darah ko, ah, tapaso dibuang. Sabalun dibuang, harus disediakan hati baru. Dek lai ka batamu rueh jo buku, saukua batuang ka janjang, ado urang kampuangnyo, urang Taiwan, kecelakaan di Jakarta. Mati. Ya kan? Nan caia kapalonyo, badannyo ndak baa. Sahinggo hatinyo bisa dipakai. Tapi pamilinyo ndak amuah mansadakahan sajo. Ko nan sakik ko urang kayo, pitihnyo ba, nyo jua hati tu 900 miliar. Kok jo awak, ah, ka dibali tu, Pak. Jo awak ka dibali tu, kok awak dapek sakik jo itu. Ha, dibelinya hati tu 900 miliar. Tu disimpan, diawetan dulu, ya kan? Para jamaah, setelah tiba hari H, dia akan dioperasi, listrik padam. Diiduikan genset, ndak amuah. Lah ditambah minyak, ndak amuah. Kiro kabel-kabelnyo putuih, listrik lamo mati. Kalau kini listrik ndak lamo mati lai doh, Pak. Sabab lah ado alatnyo nan dipasambuangan seluruh Indonesia. Akhirnyo gagal operasi tadi, karano listrik ndak, ah, matinyo. Anyo mati tu bara umuanyo baru, Pak? 41, kekayaan triliun. Kalau inyo tuo dari bininyo 8 tahun, bara umua bininyo? 41 kurang 8. Tu 30-an baru. Iya kan? Ha. Kaum muslimin, arato triliunan tingga. Ah, itulah nan disabuik dek urang Palembayan, balangkang sambalang kueh, awak jangkang urang tingga nan pueh. Iya kan? Alah sampai idah bininyo tadi, tahalang ndak nyo nikah jo laki-laki lain? Indak, idahnyo lah sampai. Ah, nikahnyo jo pacar lamonyo. Ko contoh sajo kan. Ah, nyo naiak ka rumah awak, dapek pitih awak nan triliunan tu. Awak kanai karate dek malaikat dalam kubua, baitu sajo. Siang malam. Ini bapak-bapak. Iya kan? Hadisnyo tu. Ah, ambo bacoan hadisnyo lai panunjangnyo. Laisal ghina an kasratil mal. Tidak dinamakan kaya lantaran banyak harta. Walakinnal ghina ghinaul qalbi. Kekayaan yang sebenarnya adalah kekayaan hati. Kalau ati ko sanang, Pak, digoni karuang padi sajo lalok, lamak jo lalok, bakaruah jo. Iya kan? Ha. Tapi kalau ati gelisah, di alga spring bed yang balinyo sampai 7 juta tu ciek, ndak amuah mato, bagolek-golek sajo tu. Ya kan? Ah, untuk hati ko sanang, untuk hati ko bersih, apa? Kita lakukan yang dilakukan Nabi. Apa itu? Mi'raj. Baa lo awak ka mi'raj, Ustaz? Awak kan ndak Nabi doh, yang Isra Mi'raj tu nah, Nabi. Ternyata setelah Nabi Isra Mi'raj, untuk awak ado lo mi'raj tu, Pak. Apa? As-salatu mi'rajul lil mu'minin. Salat adalah mi'rajnya orang mukmin. Salat itu komunikasi dengan Allah. Ya kan? Berkomunikasi dengan Allah, Allah akan menuntun hati kita, maka hati ini akan tenang. 17 kali, 17 rakaat salat, Pak. Bara kali awak mambaco tahiyatul? 17 kali duo kali. 34 kali, kan? A nan dibaco kutiko basimpuah tu? Pertama, kita memuji Allah. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Asa bacaan nan kito baco tu dari ma? Kutiko Nabi mi'raj. Nabi mi'raj tu kan naiak ka langik, Pak. Langik tu balampih-lampih, tujuah lampih. Kesimpulannya, dari langik nan katujuah tu, Pak, sagalo isi langik nan di bawahnyo nampak. Baa mayakini itu, Pak Ustaz? Ha, cubolah, Pak, naiak pesawat. Sabalun kito naiak pesawat di beam, awak di bawah baru, ya kan, di ruang tunggu, kan alun naiak lai tu. Lai nampak Pantai Pariaman nan banyak tambak udang tu? Indak. Tapi kalau lah take off pesawat, rumah-rumah kalau awak duduak dakek jendela, jendela tu, Pak, kurisinyo A mereknyo. Asa dapek dek Apak tiket mereknyo A, a tu di dakek jendela tu. Bang, kalau Ustaz tandoi, den nyacok naiak pesawat kini. Ah, kapatang ko 8 jam di ateh pesawat. Di ma tu? Pai wirid ka Australia. Tantu baraja Ustaz bahaso Inggris? Indak. Nan maundang tu urang Minang. Anak-anak mudo awak sinan, Pak, remaja-remaja ko, mangecek jo kawan-kawannyo satiok ari ko jo bahaso Inggris. Mangecek di rumah, itu diaja dek urang gaeknyo bahaso Minang. Anyo ndak pandai bahaso Indonesia. Labiah dari 35 urang anak urang awak sinan, Pak, iduik di daerah urang kapia, tapi nyo apal Quran. Samantaro di nagari awak nan banyak Islam ko, lah banyak anak mudo awak ketularan narkoba. Tabaliak sajo, Pak. Iya kan? Aduh. Bahasanya bahasa Inggris di sekolah, di rumah bahasa, adeknyo bahaso Minang tu, nan wirid ambo di HP ko kan nyo pamacaman urang. Ado nan snack video namonyo, ado nan TikTok. Ah, mandanga bahaso-bahaso ambo tu, ya kan? Kito undang lah Ustaz Kalera ko ka Australia je. Ini bapak-bapak, ya kan? Ndak tabayang dek ambo usia lah 72 tahun ko, Pak, ka sampai ka sinan. Pensiun ambo 2 juta nyo, Pak Wali Nagari. Ha, baa ka pai ka Australia tu. Tapi ado se caronyo dek Allah. Kok indak seluruh urang pensiun, Pak, tu lah bagabuang jo PDIP. PDIP tu ndak partai Bak Mega tu ndak. Penurunan daya ingat dan penghasilan. Tanyolah ka urang pensiun. Ndak sagadang karajo dulu gaji lai. Tapi ambo nyo baliakan dek Allah. Nyo baliakan baa, Pak Ustaz? Penambahan daya ingat dan penghasilan. Baa mangko penambahan daya ingat? Ambo saiko ko ah. Iko memori ambo jalan mah, Bu. Labiah-labiah jamaah rami ko ah. Iya kan? Ado musajik di Padang, Musajik Raya Pasar Gadang, dimasuakan musajik ibu ko ka dalam musajik ko ah, tamuek di musajik tu mah, gadang. Ah, jamaah nan padusi batigo se datang. Nyo basanda di tonggak, nyo balakang ambo, nyo salai ubek rangik ciek surang. Ndak tantu kaum muslimin a nan ka ambo kecekan. Jadi, ustad ko basamangatnyo kalau jamaah tabukak inspirasinyo, memorinyo jalan. Iya kan? Sahinggo nyo sarik sakik. Ha. Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, atau abaiko ka pulang, anyo tambah pensiun itu dek pengurus musajik. Ha, ni bapak-bapak. Ko sajauah ko jalan kamari, antah bara nyo agiah ko. Ni bapak-bapak ini. Kan? Ujan lo ari tu. Urang kamatian bini lo lai. Ya Allah, ya Tuhan. Lah banyak malangnyo, Pak, dari mujuanyo. Iya kan? Ah, indak usah lai, Bu. Urang lah gaek ko kalau babini nyo, ndak baiak lai. Nan bedo kok manganduang bini tu, atau awak mati, atau batambah anak yatim ciek lai. Atau tambah anak yatim. Urang umur 72 ko, Bu, itulah rawan mati. Kalau ado ibu-ibu suami nan lah umur 71, 70, maningganyo, jan ditangihi jo. Urang lah patuik mati jo tu, ndak paralu ditangihi lai doh. Iya kan? Baco se doa, "Allahummaghfir lahu, warhamhu, wa'afihi, wa'fu anhu." Ustaz lah patuik jo mati tu, alah. Baa mangko alun jo, aja alun sampai. Nan kaduo, ibu-ibu manolong. A tolongnyo. Ya Allah, sajauah tu nagari, apak tu lah gaek, ya Allah. Supayo nak nampak jo di kami bantuaknyo nan asli. Sehatkan badannyo, ya Allah. Jan mabuaknyo di ateh oto, walaupun ka Palembang ko jalan babelok-belok, ya Allah. Sehatkan urang gaek tu. Mulai se ambo siko tibo tadi, baru supayo ambo nak sehat, nyo jamu makan sakali. Jo asam durian. Tagahnyo di ambo ndak lamak itu. Ya kan? Tapi ado ciek lai samba. Ambo kalau durian tu ndak jo lado tu campuanyo do, jo lamang. Ha, duriannyo nan lesuik tu enceknyo. Taba nabunyo. Tapi kini dek ndak musim, ya kan? Ibu-ibu, bapak-bapak, para jemaah yang terhormat, yang saya muliakan, maka kita yang umat Nabi Muhammad ini, ketika beliau bersimpuh di Sidratil Muntaha, yang beliau baca itu, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatul," tu untuak Allah samo, Pak. Allah menjawab, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Keselamatan untuk engkau, ya Nabi. Baa kok ndak assalamualaikum nyo baco dek Allah, Pak? Karano nan nyo doa tu Nabi sorang, awak ndak sato, Pak. Tapi Nabi ibo jo awak, Pak. Ibo jo urang Islam seluruh dunia. Baliau jawab ndak untuak diri liau sorang sajo, untuak awak basamo. Ah, jawaban Nabi, "Assalamu alaina." Salamaikkan kami, ya Allah. Salamaikkan jamaah Masjid Taqwa, ya Allah. Urang koto, tigo koto Silungkang, jo nagari Tamtaman, nagari Gumarang, nagari Silungkang. Ya kan? Salamaikkan urang Islam tu sadonyo, ya Allah. Wa ala ibadillahis salihin. Dan atas hamba-hamba yang saleh. Saya berharap kita yang datang ini orang saleh semua. Ya kan? Sabab ndak ka lanteh angan masuak narako doh, ibu-ibu. Ndak usah masuak narako lai, ya kan? Ibu tes baiko di rumah, ya kan? Kok ado ibu manggoreng-goreng di rumah baiko, ah, kapik sendok angek tu jo katiak. Kalau indak ka sijunjuang ratok ibu ko antah. Atu sendok angek baru, apo lai masuak narako. Kalau kita ingin selamat sama dengan Nabi, ingin sepayung dengan Nabi, ingin bertemu dengan Nabi di dalam sorga Firdaus, maka kita jadi orang yang saleh. Jadi, untuk membersihkan hati itu, kita berhubungan dengan Allah, namanya salat. Bukan sekadar salat, salat yang khusyuk. Dan salat itu mi'rajnya orang mukmin. Ditambah lagi, salat itu miftahul jannah, anak kunci pambuka sarugo. Jadi, urang nan tak salat, Pak, itu ndak mungkin masuak sarugo. Anak kuncinyo ndak ado di tangannyo. Jadi, kalau ado anak kamanakan kami nan lalai-lalai salat, ya kan? Ubah parangai lai, samakin taat andaknyo. Awak samakin lamo, samakin lamah. Ndak ka samakin kuat, ndak. Kita pasti lemah. Tubuh ini akan berakhir dari sehat ka sakik, dari karajo ka pensiun. Setiap tahun berubah terus. Iya kan? Jadi anak-anak mudo ambo ko, kok dapek jadi bupati Agam kan nanti, jan sombong. 10 tahun tu nyo, kok lai dipiliah urang periode nan kaduo. Kok indak, kalah lo baliak. Nah, itu. Nah, kalau kalah awak, jatuah awak tu ndak sacaro nan elok, ah, reputasi awak lah ilang. Galang puyuah lah jatuah, awak ndak disapo urang lai. Nan biaso kutiko jadi bupati, hanyo bukaan pintu di ajudan. Jo ape-ape ajudan macik. Ya kan? Nah. Kalau lah ndak ado lai, kalau ado urang manyingkok pintu. Indak lah, Pak. Labiah-labiah kalau mantiko kutiko batugas tu, Pak. Ndak nyo sapo do urang lah pensiun lai. Ya kan? Ah, itu kaum muslimin, terjadilah apa namanya, keputusasaan. A sia contohnyo pemimpin nan akhianyo bunuh diri? Hitler, Mussolini, nyo tembak kepalonyo, Pak. Ah, kenapa orang seperti itu? Padahal pitih banyak, mantan presiden, ba mangko bunuh diri, tidak berkomunikasi dengan Allah, tidak salat, tidak patuh kepada Allah. Jadi hati itu rusak, mangko badan nan dibunuh. Ya kan? Ah, untuk itu, anak-anakku generasi muda, jan salat semester jo kalian. Ado anak mudo ko salat semester, Pak. Kalau ka ujian nyo rajin salat. Sapanjang tali baru doanyo. "Ya Allah, tolonglah hamba-Mu ini. Matematik entengnyo, ya Allah. Nan barek fisika ko, ya Allah." Ya kan? Karena dia berdoa berhiba-hiba, dia salat taat, lulus dia dengan prestasi yang baik. Nilainya A. Alah barasilnyo, kain saruangnyo makanah, nyo cuci barasiah-barasiah. Nyo agiah pengharum, penlicin, nyo gosok, atau nyo antang ka dakek lamari. Tibo sinan nyo bacoan puisi, "Wahai makanah yang aku cintai, engkau adalah teman sejawat yang telah mengantar aku lulus semester pertama. Jasa baikmu tidak akan pernah aku lupakan. Sekarang sudah tiba saatnya kita berpisah. Yang berlalu biarlah berlalu, ndak usah dikenang lagi. Kalau dikenang akan mengundang derai air mata dan penyesalan. Selamat tinggal makanah, selamat jumpa semester yang kedua." Ado anak sekolah nan salat model itu. Ah, urang padusi manyuruah suaminyo salat untuak manikahan anak se. Jan ditiru tu ndak? Ndak, iyo. Calon minantu kan lah dapek dek awak, iyo. Anak awak surang padusi konyo. Si buyuang sinan, si upiak sinan, ka inyo surang sadang tatumpah. Ambo kan acok manghadiri majelis taklim ka Tamtaman, ka Silungkang, ka Gumarang. Kecek buya-buya, ayah nan indak salat ndak buliah jadi wali nikah. Lai sampai ati uda rasonyo anak awak ciek konyo. Ndak bisa uda jadi wali nikah dek ndak salat. Da, salatlah uda lo yo. Lah sudahnyo nikah beko kok baranti-baranti lo lah baliak je. Kan? Ini juga tidak betul yang seperti ini. Nah, karena inti Isra Mi'raj itu Nabi bersimpuh, berdialog dengan Allah, namanya Mi'raj. Untuk kita sekarang juga begitu. Dengan banyaknya kita berkomunikasi dengan Allah, maka kepala kita ini akan dingin. Dada kita akan lapang. Pikiran kito ndak sampik. Di dalam diri awak ko banyak pikiran positif. Bahaso Piamannyo positive thinking. Ya kan? Yang banyak merusak kita ini, Bu, bukan penyakit zahir, tapi penyakit batin. Namanya dengki. Urang acok dengki, sakik livernyo. Ya kan? Nah, itu Bapak-bapak. Jadi penyakit fisik ini dimulai dengan terganggunya jiwa. Itulah ibu-ibu, bapak-bapak, tausiah kito malam kini dalam rangka kita bersilaturahmi, membersihkan hati di Masjid Taqwa Silungkang. Semoga diberkahi Allah. Kalau ado nan salah dari apo nan ambo sampaian tadi, Pak, ambo mohon maaf ka jamaah nan datang. Lai diagiah maaf ambo tu, ah? Salah ka Allah, ambo minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Buliah ambo bapantun ciek lai? Dima jalan ka Guguak, dakek simpang Padang Lua. Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulanglah lai. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.